Amĭ ama ayŏng amai adơi mơ̆n adơi đeh drơi dŏ lu snăk. Kơkiêng mơtam Yuan laĭ Fulro yơh drơi djŏ mơ̆. Laih Fulro si ngă drơi ƀuh yơh ñu kơtư̆ juă. Si drơi jing, drơi sa ih kâo. Tơ ih mâo jhŏng ôh djai mơ̆. Tơ ih jhŏng anŭn djai mơ̆. Ih lăng ih nao. Ih bắt buộc phải ngă ñu pia dồn một góc ƀuh yơh. Snăn gơ̆, anŭn drơi ngă. Laih drơi ngă kơ jih jang tơlơi drơi ngă. Snăn kơnuk kơna Yuan klin ñu thâo yơh. Ala čar rŏng lŏn arăng thâo yơh. Laih kơ gŭ tơ anŭn arăng srăng bi mkra brơi kơ drơi ƀuh yơh. Msĕ snăn, msĕ si drơi ƀuh hruê 11 mlan 6. Lu snăk. Ala čar êngao srăng nao. Hlơi pô, tal hlâo hĭn hruê 8 mlan 8, ñu srăng nao, aduôn ai srăng nao. Tal dua, hruê 20 mlan 9, thŭn 2023. Tal tlâo hruê 19 mlan 10, thŭn 2023. Tlâo gưl arăng srăng trŭn. Ti anôk arăng čang nao mă. Ană sĕ ñu laĭ ih kơnuih dêh. Ñu laĭ ih ngiê tơlơi đaŏ, sĕ laĭ si ngă ih ngiê mă mă krư̆ ih khua pô mtô krĕč ƀuôn yă Dak Lak. Ih ngiê mă mă krư̆ hĕ, sĕ si Mă Tương Nai Blang, ƀuôn Pưk B, Ia Lâm, Sông Hinh, Phú Yên. Laih ih ngiê mă Ksor Rŭk gơ̆ mă krư̆ hĕ. Laih ih ngiê mă krư̆ hĕ pŭm ƀuôn yă gơ̆ 14 thŭn. Ti anôk ih ngiê. Laih tòa thánh Vatican, năm 74 hĕ, 73 hĕ ñu chấm dứt ñu đuaĭ. Hruê anai ñu lŏ nao dơ̆ng. Bơ ñu laĭ ih ngiê, ñu srăng ih mơ̆ ti anôk ih dưi mă krĕč. Thâo blŭ mơ̆. Kơnuk kơna cộng sản ñu ƀu thâo blŭ ôh. Snăn jih jang tơlơi anŭn sa tơlơi luar. Sa tơlơi ƀơč, sa tơlơi mdêč dar kơnuk kơna cộng sản Việt Nam dêh. Dua dăng tơ ƀuh anai anŭn, yơh ai tô lơm lĕ. Hĭ ngă. Hruê lơ 11, lơ 11 blan 6 anŭn. Ñu laĭ anai ñu laĭ. Anai ngă lĕ ƀing sơkai ta thâo mơ̆. Ƀing ñu dŏp ta thâo mơ̆. Anŭn ƀôn sang ngă tơlơi soh tơlơi truh mơ̆ ta thâo abih. Tiăm anai anai đa kơ djă phao ƀơ mơ̆, hơdơ̆ng 10 čô ƀơ mơ̆. Mơ̆ thâo. Kuai mơdiah đĭ đang đĭ dơ̆ng mơ̆. Tiăm ta ƀu thâo. Ih ƀuh yơh. Tô lơm ƀơi lĕ anŭn. Tô lơm. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn. Anai tơlơi abih bang bruă anŭn. Cộng sản anai ñu. Yua tơlơi rĭm hrơi ta gruh lĕ yơh yŏng lĕ. Bum ñu dŏ tơlôt, thâo mčah ôh. Anai arăng dŏng mčah, ƀu brŭ lĕ. Ih ƀuh yơh. Anai, tơl đang ƀu kơ ñu thâo. Anai brŭ abih, ƀâo abih. Yua ngă. Tơdah ih mơ̆ đang ăt ih djai mă, ih đang ăt ih djai mă, đang ih djai. Mơ̆ mâo tơlơi lŏ huĭ ôh yơh. Chấp nhận đau thương Yuan laĭ. Čang kơ răm kra ƀuh yơh. Ƀôdah jih jang mơnuih anai lĕ si ngă drơi ƀuh. Amrik ñu laĭ leh. Brơi ih msĕ si ñu pia phóng thích kơ kâo, Amrik laĭ ƀuh yơh. FBI laĭ, laih anŭn UN laĭ. Biă dah ñu ƀu wĭt ôh. Dah ih čang bi mdjiê phung ih mă anai, khăm mâo bằng chứng. Mâo mâo bằng chứng ih mơ̆ dưi bi mdjiê kâo ôh. Amrik laĭ leh, dua blư̆ leh. Ih ƀuh yơh. Snăn jih jang tơlơi anŭn sa tơlơi ñu pia msĕ si ih laĭ boh mơnŭ mčah ƀâo leh, arăng thâo leh. Ih lui anai, ih huĭ mơ̆, ñu lŏ ngă. Bơ ih ngă anai, Amrik ñu khă leh. Si ñu srăng jing, ih ƀuh yơh, kơnuk kơna Yuan klin Việt Nam, snăn ñu. Snăn jih jang tơlơi anŭn. Yuan klin ih lâo ih dơi. Mông kơ ñu jih leh, msĕ si kông halač ñu mčah yơh, ñu mtuh yơh, ƀiădah ka truh ruai, kơ mơnuih pul, ih kơ blang. Msĕ snăn. Anai tui kơ ƀuh anai, ñu dŏ duah lăn đua anai. Duah lăn, duah lăn kơdŏp anai. Kơdŏp gŭp LC, ƀu thâo krăl anai. Tơdah kuai ƀăng lŏn ka thâo krăl anai. Ơ lah, ih ƀuh yơh. Čar anai čar adih ñu plư arăng, arăng ƀuh abih leh. Ơ lah. Tơdah. Ơ lah. Nao mơnai plư mơnai, nao mơnăn plư mơnăn. Ơ lah. Nao pơdih mpăč pơdih. Kâo ƀuh, kâo ƀuh tơdah ñu ngă. Si ñu jing srei ƀuh yơh. Tơlơi anai kâo ƀuh yơh, Yuan klin anai. Ñu abih lăn anai. Ƀlŏr arăng lu mta leh. Ơ lah. Mplač arăng lu anih leh. Ơ lah. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Yua sa wơ̆t anai ôh. Yua leh. Arăng kơtui sem dlăng lăng. Lĕ ama ñu hrup anŭn, anak hrup anŭn mơ̆. Ơ lah. Anak hrup anŭn, tơčô hrup anŭn mơ̆. Ơ lah. Ih ƀuh yơh, yua cộng sản tơlơi mơ̆ng anak dih. Mơ̆ng anŏ Nguyễn Phú Trọng dih. Truh pơ anăp tơčô ñu, truh ƀing ngă bộ đội, ngă công an, ngă nao ƀôn sang tơl. Ơ lah. Tham ô pơmtam, dŏp pơmtam. Hĭ čơkă mă ƀôn lan pơ sang pơmtam, ƀơi klŏng lan tơ nao pơ hma kơ hĭ mă ƀôn sang. Či thâo jing ih. Ƀôn sang leh ƀuh dua anai čăm kơ yơh, krư̆ kơ. Ơ lah. Tơlơi ngă. Ơ lah. Tơlơi mơ̆ lĕ tơlơi tơpă tơlơi hiam. Tơlơi lĕ lĕ hiam đe hŏk mơ̆ tơlơi gơ̆ mơ̆ tơlơi pơmĭn lĕ. Anai ñu lĕ anai. Ƀu ngă kơ anăk ƀôn sang plơi pla ta. Ñu lĕ ƀing đaŏ Đêga, đaŏ Hêrô, đaŏ Mi ñu lĕ. Đaŏ Prang. Ih ƀuh yơh. Ƀing anai nao chống đối, nao leo kơ, lôi kéo. Chia rẽ đoàn kết ñu lĕ. Yua ta anai chia rẽ ƀơi Hà Nội ñu dih hă? Ơ lah. Yua chia rẽ ƀơi Sài Gòn ñu dih hă? Ơ lah. Lŏn ala ta, lŏn kâo wĭt tơlơi gih găl, tơlơi đaŏ ta pô. Ơ lah. Wai lăng jing ta pô. Ih ƀuh yơh. Kol kơ ta pô ta čem. Tơlơi ta kơ ƀuh lŏn kâo mơ̆ng đưm anŭn, tơlơi mơ̆ng đưm 2001 truh 2008. Ơ lah. Arăng kâo tơlơi tơm tơ̆, tơlơi mơak leh. Ơ lah. Čang kơ hmâo tơlơi ñu thâo mĭn thâo plih. Ơ lah. Tơlơi Ñu thâo mơak, thâo khăp, thâo čang, thâo čem rông tui, yua arăng čem rông tơ anai, hlơi nao pơai tơ ñu, hlơi nao pơai tơ ñu. Hlơi čang ñu đuaĭ. Hlơi čang brơi ƀơ̆ng huă anai rai yơh. Ñu kơnuk kơna ñu ta, kơnuk kơna ta. Brơi ƀơ̆ng huă ngă hră anai rai. Hlơi anŭn ta čang. Čô dar čô, čô dar čô. Brơi ƀơ̆ng huă čô nao čô, čô nao čar anai čar tih tui. Anai čar čơrê pia ta nao mă pơ sang. Tơdah ta dŏ pơ plơi dih, kơ nao sang yŏng. Čơkă hai mơ̆, pă ŏng nao, ŏng nao hoạt động, ŏng nao, nao kơ ñu laĭ kơ ta. Nao ngui ƀôn dih anŭn, ƀu dưi nao ƀu dih. Sang ŏng, sang ŏng yơh ƀu dưi nao. Ƀu ñu hai mơ̆ Hà Nội dih đĭ, ƀu dih prŏng tam đĭ dih, style tam đĭ dih, mŭk tuah đon tam tam, čư čuah tam tam, čư keo tam tam. Khăt keo ta. Yơh mơ̆ pô lĕ. Anai ngă tui. Ta anăp mơnuih pô lŏn mơ̆ lĕ. Nao čuă jơ̆ng tui anai ƀu brơi lĕ ƀu dưi nao. Nao ngui nao čuă ƀôn dih ƀu dưi mơ̆. Ĕp lăng. Anai yơh, kơm kah ta. Kah ta phe djoi. Ta ñu kah ană phe djoi ta. Ñu lĕ ta, chia rẽ, ƀuh yơh. Phá hoại chính sách đoàn kết ñu lĕ. Ñu lĕ ta ƀuh yơh. Yang sat. Cộng sản anai yang sat. Tơlơi anai kâo ƀuh čang kơ abih bang met wa khŏm tuan dar mi yơh pran ta thâo phat đĭ. Ƀing kơnoi, kơ kơnoi kơnăk. Anh đến quốc, quốc thái kram jing đĭ. Snăn drei ƀuh jih jang lĕ anŭn tơlơi cộng sản ngă ngược jih. Ngược jih. Drei ƀuh sĕ si lĕ điển hình nổi bật nhất. Ƀu drei nao čuă čhưn ayŏng amai adơi drei, anŭn drei ƀu brơi ôh. Ƀu brơi ôh. Ñu laĭ lĕ phung kẻ xấu. Kẻ xấu. Ƀing ñu lĕ dơ̆ng mơ̆ng Hà Nội dih, hrơi ti Dak Lak, hrơi mă hĭ boh tâo drei, sĕ anŭn kring anŭn hĭ, đục phạt hĭ čih, đục tâo kơ msĕ mơ̆. Mă lŏn ngă gĕč. Boh tâo drei, kơyâo drei, dưi ñu. Dŭm čăm diăng, dŭm čăm ba wĭt ih deh prŏng. Ƀơi ih pô lŏn, ih pô dliê, pô kơmrơ̆ng lĕ mơ̆ dưi ôh, ih ƀuh yơh. Ih mĭn lah. Yang ngă anŭn. Dih ñu dlông, dih 12 bánh xe anŭn lah. 12 bánh xe công lý. Kĕp lah. Dlông, dlông ih. Dlông 10 mét, 12 mét ih. Nao pô lŏn tơm ƀu dưi kiăng anŭn, Yuan ñu hơi. Pô ană Jrai pĕ ta blem lăm tak ñu hơi, pô čư mơ̆ anăk mơ̆ čơkă. Lu, lu hĭ mơ̆ mơ̆ anŭn. Thâo mơ̆ kơnăm tap. Ih ƀuh yang pơsăn pơmĭn. Anai yơh abih bang ană met wa khŏm tuan. Kơ čar kơ tơgơi kơnao kơnăk. Ƀing ƀă kơ ngiao dih. Thâo kiăng djru pĕ ană pĕ pla ƀôn sang. Thâo čang kơ anŭn. Dŏ anŭn anai drei ƀuh jih jang tơlơi ñu ngă Yuan lĕ tức nước vỡ bờ. Ia, ñu tức đơi ñu, ñu klơh yơh. Ia ngă tức nước vỡ bờ, ñu dlai, drei ƀuh ñu mơtuh, hrơi 11 mlan 6. Ih ƀuh yơh, ñu mơtuh yơh. Anŭn jing báo động kơ kơnuk kơna Yuan klin Việt Nam. Sa tơlơi ñu tự juă. Ñu laĭ chỗ nào có bóc lột, chỗ đó có chiến tranh. Ih ƀuh yơh. Ti anôk hmâo tơlơi tự juă tơ anŭn ñu srăng mơtuh, srăng čah, srăng blah. Drei ƀuh yơh. Anŭn ñu pia mở đầu, sa tơlơi mơtuh. Ñu mă laih ră anai, ƀiădah ñu mă dơ̆ng mơ̆, mơ̆ djŏ sa anŭn ôh, lu. Ih ƀuh yơh, kơmô. Yang ngă, khi nào ñu mơdơi tơlơi tự juă, ñu ba wĭt dŏ mơnuih ñu krư̆, ñu ba wĭt lŏn dŭn kơnuih ih đưm drei. Khŏl ih ngiê jăn drei ñu mơdơi yơh. Msĕ snăn. Yang ngă, Amrik nao, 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 nao. Amrik kơtui dlăng drei, ñu dŏ bi mdjiê drei. Amrik dŏ iêp ksiêm, Amrik čang duah êlan nao gưl tal dua dơ̆ng kơ Yuan klin Việt Nam, čang plĕ bom ti Hà Nội, ka găl ôh, găm anai jơpul. Msĕ snăn. Snăn, khi nào ñu mâo bằng chứng rõ ràng Amrik srăng lŏ trŭn tal dua dơ̆ng, anŭn tơdah mâo trŭn ôh ih mŭt kâo. Ƀiădah hrơi anai jing ka mâo hơdră ôh, msĕ snăn. Snăn Amrik dŏ duah, Amrik dŏ iêp, dŏ ksiêm kơ tơlơi Yuan klin bi mdjiê djuai ania Đêga drei dlăng. Snăn djŏp bruă drei ngă msĕ si lĕ kơnuih. Drei đaŏ ñu lĕ djai ngiê ñu mă krư̆ hĕ. Drei nao ngă hma dah jah hmrơ̆ng djŏ ñu krư̆, djŏ leh rơ̆ng kăm ñu lĕ anai. Drei ngă hma msĕ mĭ ih ngă anŭn jing hma pô lâu đời lĕ trước năm 75 dih. Mă hĕ mơ̆. Dơ̆ng mơ̆ ka mâo Yuan nao mă hĕ nao thu. Kiểm lâm ñu, ƀuh yơh, công an ñu, quân đội ñu, viện kiểm sát ñu, tòa án ñu nao djŏp bộ phận ƀuh yơh, pô yơh dŏ mâo. Čang mă krư̆ adai anŭn ih, iâu mơi nao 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 čang brơi lui hma kơ ñu ih ƀuh yơh. Snăn. Mơit yơh, mơit jih yơh. Ti anôk nao mơit yơh. Yang ngă. Kŭn ƀăng video kâo mâo leh mơ̆. Dŏ anŭn, dŏ mơ̆ dŏ ƀa jang. Mơit jih yơh, čang arăng thâo. Ñu lač ñu rông ba jak, ñu lač tăp mđơr, đăp ênang, trei mđao, ya dŏ mâo, phung yang ih hô ngă. Đĭ deh tui lăng đu 4 triệu, đĭ deh dŏ, deh vô lăng, deh kai anŭn 20 triệu. Ti anôk ih nao, ih đaŏ Aê Diê mă krư̆ mơ̆, ih đĭ ih deh đu prăk mơ̆, ih ngă hma mă krư̆ mơ̆. Mâo lăn hơdip ôh, Yuan klin ngă ai. Snăn drei ƀuh yơh. Ƀiădah tơlơi wĭt lač kơ Yuan klin ƀiă drei. Tuh leh, hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023 djŏ leh, ayŏng adơi drei čŏng. Msĕ snăn. Snăn drei bi hmăng anăp anai lŏ mơtuh lu hĭn. Ñu kơtư̆ juă đei, mơ̆ng khi nào ñu mơdơi ñu wĭt, la čar tăm ngui čang drei mơdơi. Tơlơi mơtuh, mơdơi tơlơi drei ur, msĕ snăn. Snăn. Snăn tơlơi, Mông jih laih lŏm jơm dai kâo bi mni lač jăk lu kăp đing hmư̆ sang đung săp blŭ Êđê Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei. Lŏ sa blư̆ dơ̆ng lač jăk lu.